chairman-te tungah ap hi. Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung cidam ludam takin ah i sep i bawlna ciatciat ah Topa'n kem bek tham lo in ah Sabbath nite nuamtak a dawn kik thei dingin cidamna hong pia ahih manin i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tu zingsang i lungngaih ding Lai Siangtho bulphuh simna nei masa ning. Paikhiatna a lian 5 a neu 1 le 2. Tua khit ciangin Faro kiangah Mosi le Aaron pai uh a, Israel Pasian Topa in hih bangin ci hi: Ka mite in kei ading gamlakah pawi khat a kham theih nadingun ka mite paisak in, ci-in a ci hi. Tua ciangin Faro in ama thu mangin Israelte ka paikhiatsak nadingin Topa in kua ahi hiam? Topa ka thei kei a, Israelte zong ka paisak kei ding hi, a ci hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin i biak Pasian in thupha hong pia kimciat ta hen. Tu-in ah Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Sia Trumpet Hungpi a sam hi ni. Lungdam ei, tu zingsang in ah ko Phaiza Pau le kilamen kei liang mah sing a cih dan a. Ina, hih laitak ah Topa'n puak in, Topa'n phatna hun ngah kha ka hih manin ah ka lungdam. Ina, ka sak ding lian bel tua dan a kigin om vat kei ahi zongin ah ka lungsim a om khat le ka paipaina zong ken ka sak ngiat, ka sak den khat la ahi keima la, ina, lawmpa Bawi in hong phuahsak maw, tua nong kawina ngai ing a cih pen. In hih la tawh khatvei i theih le sung vekna sa khawm in ah, Topa hoihna lo ngai khawm in ah, Topa in phatna nei khawm leng ci-in ah Jesu min tawh kizawn nuam hi hang. Ina, nong kawina ngai ing. Phaiza Pau in nong kawina ngai ing, ci-in ah. Ina, lungdam ei leh. Ka mihing galdo ding tam, ka leitung galsim ding tam, nawkin a hak ngei e, guakin ken ka nang ciang. Hong citak zo kei ngei, nang nong citak hangin hong pom den zo kei ngei, nang nong pom den hangin. Lawka bang ka tauna, nong kawina ka ngaihna, limva bang ka thumna, nang khim ding ka ngaihna. Sianga hong tutkhawm, aw, vanlau Kha Siangtho aw, ka lak ka lai lungmuanna. Pasian mah nang hang hi e. Tuang lam ka zui lam sau lai, hoikhial thei zel ka hi. Na hehpihna sim lo, masuan ding a maimawh hi. Takna simkhop tham ding, khut sung bangmah kem keng. Hong maisak zel in aw, zaitha hong guan zel aw. Aw, aw, lawkta bang ka tauna, aw, nong kawina ka ngaina. Limva bang ka thumna, nang khim ding ka ngaihna. Sianga hong tutkhawm, aw, vanlau Kha Siangtho aw, ka lau kha lai lungmuanna, zuausiat mang nang hang hi e. Leitung i nuntakna sungah lungnopna khamuan i neih theihna pen i Topa hang bek hi. Halleluiah. Tua Topa khat vei khut a pahtawi siasia ding hi guai. Amen. Ka lungsim aw lunghiang nawn ken, ka laukha aw lungsi nawn ken. Jesu sisan bang lianin hong kuamnelhsa na hi. Lungbang sung ding om lo ci ken, limbel bei cin lunglau nawn ken. Sum bang bek khial kei vo, ei ding sian om ai ve. Oh, i vekin lawkta bang, lawkta bang ka tauna, nong kawina, nong kawina ka ngaihna, mimva bang ka thumna. Oh, nang khim ding ka ngaihna. Amen. Siangah hong tutkhawl aw. Vanlau Kha Siangtho aw. Vanlau Kha Siangtho aw. Ka lau kha lai lungmuanna. Zuausiat mang nang hang hi e. Halleluiah. Oh, yeah, yeah. Lawkta bang ka tauna, nong kawina ka ngaihna, mimva bang ka thumna, nang khim ding ka ngaihna. Siangah hong tutkhawl aw, vanlau Kha Siangtho aw, ka lau kha lai lungmuanna, zuausiat mang nang hang hi e. Ka lau kha lai lungmuanna, zuausiat mang nang hang hi e. I Pa Topa na minthanna kei uh tangta hen. Aw hoih mahmah le lamal hoih mahmah tawh Pasian min phatna hong neihsak Sia Trumpet Hungpi tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah Mission News genna hong neihsak dingin ah Pa Tuangpi a sam hi ni. Happy Sabbath. Tukal Mission News zak ding thulu ahih leh pilna tawh kidim khentatna cih thulu hi. Genesis i tangthu ahih manin ah ken a ngaihnop dingin ah kei le kei i tangthu danin ah kong kigen suk ding hi. Ka min ahih leh Genesis hi in ah, Zimbabwe Bulawayo khua ah teng khangno khat ka hi hi. Kum 14 ka phak lai-in ah a hoih lo khensatna khat ka na nei kha hi. Ka nuntakna sungah zatepna tawh a kidiah khangno khat zong ka hi hi. A taktakin hi leh zatep ding cih pen kei ngaihsutna le kei geelna hi lo hi. Khatvei nitak khat ka panote kiangah haw a ka pai a leh ka panote mopawi bawl dingin ah na buai ngeingai uh hi. Tua leh nupi khat in, "Genesis aw, hong pai in, lam na ut hiam?" hong ci-in hong sam in ah kei zong lam uk ka hih manin ah ka pai a, nupi nu in ka lampih ding ka lawm pasal ngate kiangah hong paipih in ah, tua munah bangci lam ding, cih dan lam dan ding pen ka lawm pasal ngate in ah ka lam dan ding uh hong hilh hi. Tua bangin ah kei zong lam uk ka hih manin ah nuamsa in ka lam toto uh a, lam ka khawl tak, ka man tak uh ciangin ka lawmpa khat in, "Genesis aw, zatep in," ci-in ah zatep ding tawn khat hong pia hi. Ken zong tep lo ding ci-in ah ka nial hi. Ahi hangin ah tep in ci-in ah hong pia veve ahih manin ah lawmte ahihna cihna tawh, lawmte ka launa tawh za ka na tep kha hi. Tua munah kuaman hong en lo, ka nunote ka panote in hong en lo ahih manin ah za ka na tep kha hi. Za ka tep khit zawh ciangin ah ka gawl sungah a nuam lo natna khat hong om pah a, tua bek tham loin ah ka sin, ka tuap sung nangawn meikhu in zel mang ahih manin ah tua a kipanin ah natna hoih lo ka ngah toto, ka thuak toto pah hi. Kha nih val sung ding bang lam ka sin uh ciang, ka sin uh a, ka lam sinpihte in zong kei i thuak mah bangin zatepna hangin ah natna hoih lo zong amau zong na na thuak to kha uh hi. Tua bangin ah za ka tep theih khit ciangin ah ka lawmte khat mah in ah kan zatep dan ding hong hilh in hong pantah to leuleu uh hi. Kei pen ka hih a leh SDA pawlpi sung panin khangkhia, SDA pawlpi innkuan sung panin ah khangkhia ka hi kei a. Ahi zongin ah SDA sangin ah a na kah kha ka hi hi. Khatvei ka sangkahna vuah ka lawmpa tawh kanza tepin pusuakin sang puah, pusuakin dailen buk sung khawngah kanza tepin sang puah. Cih bang dan hi kanza tepin ka om laitak un ah ka siapa un ka kanza tep uh a gimnam a zak ciangin ah khan sungah hong lutin, "Genesis aw, kua tawh zatep na hi hiam?" ci-in ah hong dot tak ciangin ah kei zong lau ka hih manin ah ka lawmpa min ka na gen hi. Tua khit ciangin ah siapipa in ah, hih bangin ah za na tep uh a, sang sungah za na tep lai uh leh hih sang panin ah hong kihawlkhia ding hi, ci-in ah vauna hong nei hi. Tua bangin ah siapan vauna hong nei hi mah leh ka lawmpa in a kanza tep ngawl zo lo ahih manin ah ni khat ni ciangin ah sanginn panin ah kihawlkhia hi. Tua ka lawmpa sanginn panin ah kihawlkhiat ka theih tak ciangin ah kei zong lau in ah siapipa khan ah ka na pai hi. "Sia aw, cikmah hun in ah kei zong za ka tep nawn kei ding hi," ci-in ah siapa kiangah kamciam ka pia hi. Tua bangin ah kamciam ka piak khit ciangin siapa in sang sung ahi a, sang pua ahi zongin ah kanza tep hong kithei a leh hong kiman ding a, tua bek tham loin ah sanginn panin ah hong kihawlkhia ding hi, ci-in ah ka siapa in ah hong gen phapha hi. Tua bang teng tawh hun hong paito in kei lah zatep khamtheih guihtheih tawh kidiah mi khat ka hih manin, tua bangin ah zatep a ka om lam ka nu in hong muh ciangin ah ka nu dah mahmah in ah ka nu a lungkia mahmah hi. Kei lah lam uk ka hih manin lam sinna tawh sum zong ding ci-in ah khuadangah khuang kisapna na peuhpeuh ah pai kawikawi dingin ah ka khensat hi. Ahi zongin ah zatep thei, kanza zang thei ka hih manin ah ka nu in amah tawh kigamlatna omna mun dingah hong phal lo hi. Khatvei zatep in ah ka om laitakin ka nu in hong mu in ah, "Bawi aw, bang hangin ah hih bangin ah zatep na hiam?" ci-in ah hong dong hi. Ahi zongin ah zatep ding pen kei ut hi masa lo in ah, ka kithuahpih ka lawmte in hong piak tak ciangin ah tep kha ka hi a. Ahi thei hi leh kei zong zatep khawl nuam mahmah. Kei tha tawh a khawl zo hi leh a khawl nuam mahmah ka hi hi. Khatvei ka sangkah lai-in ah haksatna khat peuhpeuh i tuah ciangin ah Pasian kiangah thu ngen ding cih bang dan hong kihilhnate tu-in ah ka phawk sansan hi. Pasian kiangah bangci leng mawhnate hong maisak thei ding, bangci bangin thum leng Pasian in mawhna hong maisak thei ding hiam ci-in ah, tua bangin ah haksa takpi ka thuakna sung panin Pasian kiangah thumna mawhmai in ah thum nading ka na ngen hi. Tua hun laitakin za ka tep khawl dingin zong kei ka hanciam mahmah laitak ahih manin Pasian kiangah zatep khawl nading nakpi takin ah thumna ka nei hi. Topa in ka thum ka taunate hong dawng in ah a lamdang takin ah zatepna panin ah ka khawl thei hi. Hih bangin ah zatepna panin ka khawl theih lam kei le kei zong lamdang ka kisa mahmah hi. Tua ni a kipanin ah kei zong Pasian thu theihnopna ka lungsimah hong lian semsem in ah, tua ni a kipan Lai Siangtho sim ka kina pan to pah hi. Ka nuntakna sungah a nuam ding ci-in ah a manpha mahmah khentatna tua ni-in ka na nei thei a, tua bang zatepna pan ka khawl khit zawh kum khat khit kum khat hong cin ciangin ah Pasian tungah ka nuntakna khempeuh pia in ah tui phum ding ci-in ah khensatna ka nei hi. Tui ka kiphum laitakin ah kum 16 ka pha pan hi. Pasian thu theihnopna ka lungsimah hong om in, Lai Siangtho simin thu ngenin nisimin Pasian tawh hun zat pen nuamsa in ah manpha ka sa mahmah hi. Ka nuntakna buppi Topa tungah kipia dingin ka khensat a, Pasian tawh hun zat khop manpha mahmahnate ka phawk thak phapha hi. Kei pen ka hia leh Lai Siangtho bu bu khat nei-in, ka lawmte a hia leh Lai Siangtho bu nei kuamah om lo hi. Lai Siangtho pen Zimbabwe ka gamvuah Lai Siangtho bu neih ding haksa mahmah ahih manin ah Lai Siangtho bu tua bangin ah kinei zo lo hi. Tu quarter Sabbath i gamdang tangthu zak ding tua teng hinteh ka lungdam. Kician taka Mission News gen hong neihsak Pa Tawngpi tungah lungdam hang. Tu-in ah Pasian min phatna Sia Ha Hang sam ding a, tua sungin ah sumpi hong donsak dingin ah Tang Timo le Tang Sian Mon. Mission News, sumpi apna hong neihsak dingin ah Pa Tawngpi. Hello, check. Happy Sabbath. Tuni-in ah Topa min phatna hun pha ngah ka hih manin ah lungdam ing. I theihsasa hi, thupha tawh cih tawh Topa min phatna nei khawm ni maw guai. I vekpi-in ah i theih le sa khawm ni. Siatna ten i nunna hong zo nuamin i kampau lo a hong siah tawntung hi. I khial thei nangin, i puk thei nangin, hong zol, hong khem, hong tah tawntung hi. Hong hamsiatte samsia kik loin thupha tawh thuk inla, hong bawlsiate ading thu ngetsak in. Siatna le gitlohnate kizosak peuhmah kei inla, thuhoih le thupha tawh zo tawntung in. Na galte a gil a kial le an pia in, a dang a tak le zong tui suah in. Siatnate siatna tawh thuk kik loin, thuhoih thupha tawh zo tawntung in. Hong hamsiatte samsia kik loin thupha tawh thuk inla, hong bawlsiate ading thu ngetsak in. Siatna le gitlohnate kizosak peuhmah kei inla, thuhoih le thupha tawh zo tawntung in. Hong sam hi eite thupha luah dingin, thuman sang thuhoih len tawntung in. A namtui pen le a deihhuai penin, itna puan bangin silh tawntung in. Hong hamsiatte samsia kik loin thupha tawh thuk inla, hong bawlsiate ading thu ngetsak in. Siatna le gitlohnate kizosak peuhmah kei inla, thuhoih le thupha tawh zo tawntung in. Sakhawm dia guai, hong hamsiatte. Hong hamsiatte samsia kik loin thupha tawh thuk inla, hong bawlsiate ading thu ngetsak in. Siatna le gitlohnate kizosak peuhmah kei inla, thuhoih le thupha tawh zo tawntung in. Thuhoih le thupha tawh zo tawntung in. I lasak mah bangin ah, thusiang hong kibawl ta leh thuhoih tawh thuk zo dingin Topa'n i vekpi thupha hong pia tek ta hen. Sumpite ap ni. Mong nei lo itna tawh hong it a, nisim naisim ka nuntakna hong cing hong kem kong biak uh Topa, lungdam ung ei. Kal khat sung tawntung sep le bawl si bawlnate panin hong kem in, tuni na Sabbath ni siangtho nuamtakin nong dawnsak thei man na tungah lungdam thu hong ko ing. Pa aw, na biakinn siangtho zuanin kong painate uah ko i taksa pumpi bek hong pai hi loin, nong piaksa sum tawmkhatte kong kidong uh hi. Pa aw, hih sumte in a man nei sum hong suaksak kei la, meigong nu sumpi bangin a siangtho a namte hong sansak ngiat lai ta in. Tua bek tham loin a cing a kemte mahmah zong, Pa aw, hih sumpite kepna hangin nangmah tawh kinai zawk semsem nang hi suaksak ta in. Tua bek tham loin a kizat a kizeknate ah zong a muibun sum nong suaksak ngiat ding lunggulh in ka Topa Jesu min suangin ka sumpite uh na khutkuak muanhuai siangtho sungah kong ap uh hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Pasian min phatna ang neihsak Sia Ha hang hi ta leh, sumpi donna le sumpi apna ang neihsakte tungah zong lungdam hang. Tu-in ah khankhiatna lamah hi ding a, hong makaihsak ding in ah Elder Sia Cin Ngaih. Naupangte hi leh amau khan ciatciat a siamate'n makaihsak ding hi. A masa in ah, lesson kipan ma in ah ki-apna khat nei ni maw, thu ngen ni. Hong it tawntung Topa Pasian aw, nong hehpihnate kicing tu-in ah Sabbath School lesson te kipan thei ding na hun hampha nong ngahsaknate lungdam thu kong ko hi. Topa, tuni ka sin ding uh lesson thute in ah mihing lam pan telhak ahih manin, Topa, nangma thu manphate ahih manin, nangman na telsiam thei in ah Kha Siangtho makaihna ka kisam uh ahih manin, hih ka kikupnate uh ah Topa nangman ompih ngiat a telsiamna theihna le hih hun sungah zong nawngkaina om het lo a nuamtak a nong gualzawhpih nang deih in Topa Jesu min suang in Topa Pasian aw. Amen. Koi lesson bangzah na hi le tun? Lesson thumna mate. I thulu pen Malaysia gam a ding na hoih mahmah le kilawm hi mate. Kipatna hak hamsa ci mate. I kipatna ding haksa hamsa hi mai. An sia sem lo na kipatna ding hamsa mahmah mate. Mi thak hi ding hamsa kisa mahmah. Baih lo mate. In ah kam ngang sim ning maw, ken sim ning e. Tua khit ciangin Pharaoh kiangah Moses le Aaron pai uh hi. Israel Pasian Topa in hih bangin a ci hi. Ka mite in kei a dingin gamlakah pawi khat a kham theih nadingun ka mite paisak in, ci-in a ci hi. Tua ciang Pharaoh in ama thu mangin Israel-te ka paikhiatsak nadingin Topa in kua ahi hiam? Topa ka thei kei a, Israel-te zong ka paisak kei ding hi, a ci hi. Paikhiatna lian 5 a neu 1 pan 2. I simkhiat Pasian kammal tungtawn ah i biak Pasian in ah thupha hong pia ta hen. Tu kal sung, tu hih, tu quarter ci ni maw, lesson i sinnate i et tak ciangin ah Mosi le Israel mite, ahih kei leh Mosi makaihna, makaih siamna ci ding hiam, ahih kei leh Mosi a thupitna ci ding hiam, tawm khat maw, kisin toto ding i hih manin ah hih lai-ah i ngaihsut ding tampi tak pia maw. Hih lai-ah Sabbath nitak ah bang gen hiam cih leh, mi khatpeuh in Topa nungzui dingin a khensat a kipan nuntakna in nuamna lawhcinna ngah thei hi, ci mate. Jesu nungzui ding kipat ciangin ah nopna ngah thei, ahi hang tua bang dingin ah a baih hi tuan lo hi, ci maw. Khatvei ciang zong bangci lungkiatna tampi tak om thei. Lungkiatna tampi tak om thei maw. Hih lai-ah i et tak ciangin ah i lametna bang zong hong piang khol lo thei hi, ci maw. Na mihingte hihna tawh nopna ngah ding kilawm mahmah thei mate, kingah nuam, a manlang kingah nuam hi, ci maw. Hih lai-ah Mosi nuntakna tu kal sung i sin ding tampi tak hong hilh hi. Tua ahih manin ah tu kal sunga thu in ah i nuntakna Pasian tawh i kizopna, ahih kei leh midang tawh i kizopnate ah leitung lam pan ah zong pilna tam tak pia, kha lam pan zong, kha lam thahatna zong tampi hong piakna thute zong hih lai-ah kimu thei maw. Tua ahih manin ah tu kal sung i sin ding lesson-te en ni maw, Sunday ni-ah pai ni maw. Topa in kua hiam cih kammal. Hih lesson ka sim tak ciang hih thulu Topa in kua hiam cih kammal pen ka lungsim ah hong saikaksak e. Kiniamkhiatna kammal maw, kiphatsakna kammal maw ci-in ah hong omsak hi. In ah a tamzaw, nang kua na hiam, ahih kei leh tua pan kua hiam cih tak ciang mihing lam pan et tak ciang na, kiphatsakna kammal ahi lam kimu maw. Tua khit tak ciang na hiah, Pharaoh kumpipa kimu na Egypt gam, Egypt te i omdan thu kimu maw. Tua ahih manin ah hih Sunday ni en leng, a tomna en leng bang kimu thei ding hiam cih leh, khatna Egypt gam i nidang a ci ni maw, Egypt pen i Lai Siangtho sungah a poimawh mahmah gam khat hi. Abraham te hun lai a kipan om pah gam mate, mi min zong hi. Na Egypt mite ci-in ah, tu hun ciang na Egypt mite cih ding om nawn lo hi ci maw. Lai Siangtho sung i et tak ciang na Pasian um lo mite, minamte a maimang tampi tak om hi. Tuni ciang nawn a kithei nawn lo. A maimang tampi tak om hi. Tuate bang hang hiam cih leh Pasian thu pen amau na nuntakpih lo ahih ciang a, tampi takin ah, Pasian in ah minam hihna pan a bei zong na om hi maw. Tua ciang Egypt pen amau hun laitakin ah, gam hau mahmah, gam pil, mipil gam ci ni maw, tua lai hun leh a khetmi mahmah, a leitungah a vang nei Egypt te tangthu in leng a kimu thei maw. Hi na, tua ahih manin ah hih tua gamah kumpi a sem Pharaoh kumpipa i nuntak zia en leng ei leh, guai, a gamla khangto mahmah kumpi ci leng a lungsim a kiphatsakna lungsim a nei dia, nei mahmah ding hi maw. Tua ahih manin ah hih a man ah hih lai-ah bang hiam cih leh, Topa in kua hiam a cih tak ciang na, ama dingin ah supna bang teng om thei tam? I ngaihsun kha hia leh, a lehlamah Topa a thei, Topa a thei a cihte kuate tam? Tu-in ah Topa kua hiam, ka paisak dingin ah Topa ci in kua hiam ci hi ven maw. In ah a man, hih lai-ah na nial hi ci-in ah kimu hi. Hi na, Topa Jesu in ah bang ci hiam cih lai en leh bang kimu hiam cih leh, Jesu mahmah in hih in a tawntung nunna thu ahi, a nungta Pasian theihtelna a nei mi in tawntung nuntakna ngah hi ci-in a pulak ciangin, nangmah theihtelna a nei mi khempeuh in tawntung nuntakna ngah uh hi ci-in a pulak hi. Johan a lian 17 a neu 3-na kimu hi. Tua hi tak ciang a, hih lai-ah bang om hiam cih leh, Pasian a theitel mite i nuntakna, a theitel mite in ah tawntung nuntakna ngah hi ci-in ah kimu thei hi maw. Kua hiam Pasian a cih, kua hiam? Tu-in ah hih lai-ah hong pai nu le pate maw, Pasian a theitel in ah lamen ing. Tua in ah, ei a dingin ah Pasian tawh hong kinaina in ah kimu hi. Ahi hangin ah hih Pharaoh kumpipa in ah Topa in kua ahi hiam ci-in ah, dena dan ah amah in ah, kumpi khat hihna tawh a mipite in ah amah pen Pasian za a mu e. Tua hun lai-in, amau tangthu hong et tak ciangin ah kumpi khat i thuneihna nasia mahmah hi maw. Mi khat suaktasak thei, mi khat zong that thei. Amau vang neih dan ci ni maw. Pasian zah dong ciang mah zong amau min a zahtak uh hi. Tua ahih man tua ama nuntakna hih lai i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Pasian pen nial hi ci, Pasian nial hi ci. Hi na, hih Pharaoh kumpipa i nuntak zia i et tak ciangin ah kumpite in ah Pasian thu a nial dingin ah kimu hi ci. I lesson bang gen hiam cih lai-ah piantit dawlan zi khat hong gen kiau hi maw. Hih lai-ah i et tak ciangin ah tua hun laitakin ah, piantitte in ah bang hiam cih leh Lai Siangtho pen zong ha lo hi ci-in ah gen uh hi maw. Hih lai-ah Pasian thu a nial mite omdan maw. Tua in ah, kumpite in zong nial ding Pasian thu ahihna zong lai kimu maw. Tua pen Pharaoh kumpipa tungah, ki-etteh, etteh ahihna thu kimu hi maw. A diakdiak in Egypt in tua bangin Pasian a nial bek tham loin thupiakte zong bangmah thusim kei uh hi. Moses in Pharaoh tungah a puak ciang Pharaoh in Jehovah in kua hiam, ama thu mangin Israel mite ka paikhiat ding Pasian in kua hiam ci-in a to mawk hi. Israel mite paisak kei ning ci-in a pulak hi. Hih in Pasian om kei cih ngaihsutna hi. Milim tuamtuam, pasian tuamtuam bia Egypt mite nungta pasian a ngial uh hi. Amaute uplohna le langpangnate kidim hi ci maw. Hih lai-ah, dena i gen mah banga Pasian ngial uh hi. Amau dih a khuan dih hoih mahmah Pasian theihtel nading thu om a, tua hi cianga amau milim ultungsak ahih manin, amau milim thupisak ahih manin tuni-in ah, Pharaoh kumpipa in ah Pasian pen na tel ding zah na tel lo mawk hi. Tuni i nuntaknate ah milim biakna ahi bang hong om ding hia le? Pasian sang thupisak zawte in ah tuni Pasian thu hi nang nialsak hi. Mate, sum ngah nading hi po leh, tu laitak bang lawng ka sa mate, ut phei mahmah tampi tak om e. Nisim a online tungah sun thapai toktok leng zong sum ngah theihna zong tampi tak om. Tua mah banga i kha nuntakna zong hong paikhialsak thei tampi tak om e. A diakdiakin sum zong pai zong na Malaysia gamah tuni Pasian nang nialsak thei nuntakna in bang hi tam? I ngaihsut ding maw? Tua in ah kei, hih Sunday ni tawh kisai in ah kei tua kong pulak theih cin, kong gen theih tua teng cin in ah hih lai pan in ah, gen nop, gen beh nop, i gen khak loh kikum dah om leh hun hong ni maw? A thei lo takpi mah hiam si kua dong nam neu a. Gen phalai aw kician kei. Pharaoh in a Topa in kua hiam a cih pen a thei lo takpi mah hi ding hiam? A theipipi a dong hi ding hiam? En zong khat vei tak ciangin ah, na i theihpipi khawng i dot khawng zong om thei e maw? Tua tak ciangin ah a thei lo takpi mah ding hiam? Israel-te Pasian thei lo takpi mah ding hiam? Na le se na sim ning maw hih lai-ah om ei. Pharaoh in Topa theihnopna lungsim tawh a dong hi lo hi cih kimu thei hi ci. Topa thu mang nuam a, a dong hi lo zaw in vanglian Pasian a nialnopna lungsim tawh tua bangin ah a dong hi. Topa ka thei kei ci-in kipasakna lungsim tawh a dong hi zaw hi ci maw? I sang thei dia? Kipasakna lungsim tawh a dong hi ci. Ama cin i et tak ciangah kumpi khat lah hi maw? Dena na mipil misiam Pharaoh khat, Pharaoh kumpipa suak thei ding mipil misiam mahmah kisam mate, leitung pilna kicing taka thei siam. A dang om lai dia dom nop. Yom kele, Monday ni a pai ni maw? Monday ni a thulu bang hia leh? Hamsat kipatna ci. Koi Pasian thu, Pasian nasem, a kileh Pasian i upna hangin ah, hampha mahmah ding cih lametna nei kitam mahmah ci leng. Mosi nuntakna en leng Pasian i sawlna hong mang tak ciang haksatna kipan ci ni maw? Tua khat om e, i ngaihsut ding ka deihna. Khat vei ciang Pasian thuzui, Pasian cih dan nungta kisa mahmah in ah haksatna tuak lo ding kisa khak le kikhial mahmah maw? Tuate in ah Mosi in ah bangci in ah hih haksatna na zo hiam? Ahih kei leh Mosi in ah haksatna bangci in ah tuak hiam? Ci in ah, i lungsim ah i koih ding deih ing ei. Hih lai-ah bang om hiam cih leh, Pharaoh tawh a kimu dingin a pai ma-in Moses, Aaron in upa makaite, Israel mipite kaikhawm masa uh a, Topa kammal a mawkte tungah pulak hi. Mipite in Pasian bawlna lamdang tuamte mu ciat uh hi. Tua bang thute muh uh ciang mipi in saltanna pan suahtakna ngah dingin lametna nei thei uh hi. Tua ahih manin amaute in Topa bia uh hi. Amaute lametna mah in a tawhphakna Topa in saltanna pan suaktasakna a pia hi ci maw. Hih lai-ah bangci thu hong pan hiam cih leh, Mosi in ah hih lai-ah i et tak ciangin ah a masa in ah Mosi pen makaih dan siam mahmah khat hi in ah, kum 80 dang pha ci ni maw, kum 40 sung bang tuucing in ah om in ah, tua ahih manin ah hih lai-ah khatna i et tak ciang Israel mite makai in ah makai thei mate, tua ciang Topa in ah lamdangte hong lak, Topa ompih ding, saltanna panin ah suahtakna ngah ding ci in ah zong suakta takpi hi ci in ah hih lai gen hi. Tua ciang Topa sawlna bang Moses in Egypt kumpipa kiangah a pai, va pai-in a mipihte in gimna lianpi thuak a mu hi. Amaute thuakna lian semsem a, nisim amaute in sepna hamsa semsem hi ci. In ah hih lai i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, dena i et, i gen mah banga Pasian i cih dan ah man na gamta ci ni maw, na mang, ulian upate Israel te makai in ah zong na um uh. Ahi zong tua Pharaoh kumpipa kiangah hong pai lian tak ciangin ah amau upna tawh kilehbulh lian. Bangci haksatna tung hi ci. A pute in ah gawtbawl a nasepna uh, a leisia sek uh. Tua dan a haksatna tung tuak ci ni maw. Hi in ah hih lai-ah i et theih ding khat veivei ciangin ah, Pasian thu i up tak ciang nuamsa pah ding in ah, i ma vang pah ding in ah, mi in hong it hong ngai pah zongzong ding cih khawng idea na hi khin pah het lo, en a kimu maw. Hi in ah hih lai-ah en suk lai bang kimu lai hiam cih leh, thadah cin na tampipi sem dingin sawl hi ci maw. Gongtatna tampi thuak uh hi. Nidang sangin tu-in nasep haksa zaw sem hi. A makaite uh lungdam lo uh hi. Pharaoh le Moses, Aaron tawh a kizopna hamsa semsem hi ci. A mipihte gimna haksatna lianpi thuak toto ding dinmun hong tung hi ci. Hih lai i et tak ciangah Pasian i sawlna hong mang tak ciang haksatna pen hong kipan to semsem hi. Ei lametna tawh a kibang liam khat veivei ciangin ah, Sabbath ni kikhopna hangin ah, ahih kei leh antanga thungetnate hangin ah, Pasian deihna bang i nuntakna hangin ah haksatna tampi tak zong kituak thei maw. Hih lai zong haksatna tuak semsem, gongtatna, makaite simmawhna ci. Hih bangah i sim tak ciangin ah, i lungsim khat ah kithei zo lo dektak maw. Gentehna bang Malaysia bang mi kiangah na kisem, i makaite in gawtbawl leh baih tuan lo ding maw, haksa kisa ding. Tua dan dinmun ah amau zong nuam hi, haksa sa mahmah, saltang hi manin ah amau deih dan a gamta thei lo, tua dan tuak uh hi. Tua ahih manin ah, haksatna hong kipat taktak ciang Mosi nuntak ziate en to lai ni maw. Lai-ah Paikhiatna lian 5 neu 21 ah, Mosi le Aaron tawh kimaitang tuah Israel mipite dingin ngaihsunin, bang hangin tua bangin kampau in tua bangin ah gamta ding uh hiam? Bang thu hangin Israel mipite in ah Mosi tung heh uh hi ding hiam cih thu kitel hi. Topa note tungah thu hong khen hen ci-in amaute in pulak uh hi. Amaute Moses le Egypt gam saltanna panin ah honkhia ding ngaihsun uh hi. Ahi zongin tu-in amaute nunzia haksa semsem hi. Tua hi-in Egypt mite tawh kizopna Moses, Aaron mipite tungah Topa tawh deihna thu limtakin ah a pulak ding hi ta hi ci maw. Hih lai-ah mipite in ah na a sak dan ding ka ngaihsut ciang, Topa in hong thei ta hen ci. Hih kammal a zang ngei i om kha hia? Cih nading thei nawn lo, mihing lam panin ah kikona hi ta mate. Thatang tak thuk ding leng thuk theihna om lo, cih theihna khat zong om lo. Topa in thei ta hen ci-in ah pulak mawk hi. Na hih bang tak ciangin ah ci maw, Mosi te unau a thupit ka sak mahmah bang hiam cih leh, tua Israel mite tel theih dingin ah vaihawm uh hi ci maw, hoih taka gen siam uh hi. Khat veivei ciang ci hiah, i pawlpi sungah zong maw, upate tawh ahi zong pawlpi tawh kizopna buaina om thei e. Tua bang ciangin ah koi bang la phisian ding hiam ci maw, lai-ah sim ni maw. Pawlpi makaite tawh kizopna ah koi bangin a kalsuan lecin hoih zaw ding hiam? A diakdiakin a kipelh thei lo, kithutuak lohna hong om ciangin amaute tawh bangci kizop, bangci bangin a kizopna nei ding kisam hiam ci. Pa Mung, bangci kizop ding hiam? Hih Mosi nuntakna a tuakkhak thu hi mate, haksatna Pasian thu bangah a om tak ciang, Pasian thu bangah a ngamta tak ciangin ah a tuakkhak thu maw, koi bangin ah phisian hiam maw cih khat. I pawlpi sungah zong tua a om ciangin ah bangci phisian ding hiam? Dotna ci ni ei, hong dawng na pung dawng vo. Thupi ahi maw. A dong dong phawng le dot thei a dotna maw. Hih Monday ni tawh kisai in ah. Buaina khawng om ciang bel kei muhdan bang hi le bel, mah le khat bek in ah khensat lo ding in ah vekpi mah thukimna hi le tu le kuamah kimawhsak lo in, mah le kitheihsiamna zong om in tua khat ai tam pong mawk in. Dai lo mahmah ih cianga nung lam pana kong pai phei pong e, a tua gen dingin tua ci kei ni cih zong bel hi pah sam kei. Tawmcik khat i gamlum zawk deuh khak le cih khat maw. Dina Pa CK cih danin bel kei bang bel kei muhna bel Laipianten zong tawnzia, loh thong loh ni, procedure, loh thong loh ni na nei. Laipiante ci kei uh, Satanicte mahmah in zong amau a Satan biak dan ni lan na nei uh hi na. Tuate amau a Satanicte in kalsuan dan, amau policy na nei tek uh hi na. Tuate nei le Satanicte nangawnin Satan biak dan nei uh ahih leh Pasian a nungta, Pasian a biaten Pasian biak dan pawlpi tampi tak kiam a kilamdang lua hi lo hanga amah i a doctrine zui a kibat khin lohna tawmta tawmta tek om ci ni maw. Ina tua i pawlpi policy pen a vekin i zui zo lian kei zongin ah mungtukpi pen in nei leng tua hi leh gamdaihna om pen diam cih khawng muhdan. A gen nom lai om hia? I muhdan tek maw ci ni maw? Ya, ahi lesson tungtawnin i muhsate, i zaksate om mah bangin ah Mosi in ah amah i lungkham hun ah Pasian kiang ko pahpah cih khat kimu thei ei maw? Tua in ah Pasian in ah Mosi tungah thu pia in ah, na mi Israelte, na mipi Israelte Egypt gam pan Kanaan gam na zuatpih ding hi. Hih in ah Pharaoh in a na phal lo, a na phal lo tak ciangah lungkham in ah Pasian kiangah ko pah cih khat i ngaihsut takteh ei pawlpi sung khat peuhpeuh ahi zong, pawl sungah upa sungte i phial zongin ah mataw, hih bangin kithutuah lohna khat om a le bel Pasian kiangah i ko ding, Topa aw, hih pawlpi sung koici dan hiam ci-a a thungen deuh pawl mah i om pian ciang bekin ah, hih buaina tuamtuam ahi zong mataw, lesson a za ahi zongin ah pawlpi sung thu ahi tawh ahi zongin ah Pasian kiang i ko tangtang ding mah thupi pen mawk in ci. Tua kei leh ei ciasa lungsim tawh Mosi bangin bel a kalsuanpih nading a hamsat ding dan, Pharaoh kiang pana paikhia in ah, Pharaoh kiang pana kihemkhia in ah Israel mite a kem ding a, bek tham lo Israel mi tampi takte mah Egypt gam pana paikhiatpih ding a ngen leuleu lai cih pen Pharaoh a ding pan piak nading hamsa mahmah ding, a khuan piak nading hamsa mahmah ding cih pen Pasian kammal bek ngai a Pharaoh maitangah a pai zel cih khat kimu thei sa ing ei guai. Siapa, lesson siapa hong dot, a ci mai ni, mipi lam pana hong dotna pen kei bang ka sanna. Mosi pen Egypt gam panin ah Canaan gam Israel mite a suahtak theih nadinga Pasian in kamsangpi khat le makaipi khat a a na zatsak hi, cih khatna maw, in kei sandan. Tua ahih manin ah, Egypt gam sungah kum 400 sung saltang khempeuh a suahtak theih nadinga, hia lamah a hotkhiat theih nadinga Pasian in a zat hi in ah. Tua ahih manin ah tua kikal sungah amau, Israel mite in zong, Israel mite in pen Pasian um thei napi uh in amau zong phengpia in ah zong saihak hi. Hi in Ezekiel a lian 20, a neu 20 bangah, Sabbath ni pen amau ciamteh, Pasian in ka mite tawh ka ciaptehna ni hi, ci-in, tua Sabbath ni nangawn zong, tua sung mah a mite a ciaptehna a kilatsak theih nadinga Pasian in manna na leng, ka mapai lua deuh tam thei keng in kong thugenna. I manna na leng, Sabbath ni na na, Sabbath ni a ding na tawmkhol un, cih sena an na makaih hi. Ahi hang Pasian pen Mosi tungah a sawtna ciang hong heh veve. Ci ni, pakin ah hong heh veve in ah Mosi zong ama hih theihna hong zang a zat hun tam ahih ciangah Pasian pen lungkim lo veve. Tua ahih takteh tua i siapa hong dotna tawh kisai ka gen nopna pen pawlpi sung khat peuhpeuh ah zong Mosi bangin ah Pasian in mi zat a tua mah hong koih om hi. Gentehna in ah la lam talent a piak Pasian in om. Tuate i Pasian in sathau hong nilh thugen siam lama talent a piak. Gentehna in lesson sia ding lama talent hong piak zong om hi. Tua ahih manin ah, ei a hih biakna sung pen a taktakin ci ni ci lehang democracy kizang thei lo maw? Democracy kizang thei lo na Pasian hong talent piakpiak tek in ah biakinn sungah na kisem khawm, biakpiakna sungah kisem hi. Gentehna in ah, mipi deihna limlim cih dan tawh hong hi lo in ah, siate in ah thu na ngen ding, upate in ah thu na ngen ding, Pasian tawh na na kiho ding. Tuate i thu tungtawn a mipi in ah sumpi khia zel dingin, biakpiakna pia zel dingin, nuamtakin ah paito ziahziah dingin lam in a pialpial lo ding cih. Ken tua dan in ah hong behlap ning ei, ka lungdam ei. Lungdam ci ni maw, a phi hi lian cih om kei ei. Bang hiam cih leh, bangci phi sian ding cih hi zaw maw. In ah, Mosi in ah Topa i deihna bangin ah mate a mite tua, a gen teitei maw, tua khat hi ni maw, Pasian mah thupi sak a, haksatna kithutuak lohna om tak ciangin ah, Topa i deihna bangin ah aman ah thu na gen ahihna kimu maw. Hih lai-ah keimah Pasian cih, sangkah ni nih ni maw, tua lai-ah. A gen nuam lai om dia, hun hong ni ei. Amah talent ei, talent bel kinei ci ni in, ai hang tun gentehna hun ngah khat in thu gengen le pen piang tuan le lasaten zong a gen zel kul, tuate a thugente zong lasak a kisin zel kul ci dan e. Tua dan hi lo in ei a tek tawh vial pai mawk leng pen piang thei lo ding e. Ai zaw dia. Tua ma deuh a khat leh khup seisai leng tua paragraph a tun ma deuh a tua. Bang dia leitung thupha san dan cih tawh kisai den in a kum lua ung kei in. Tua pen tulai thugen siam tampi takin ah Jesu na upnak le na zawn nading thu om lo hi, na nopsak nading thu om lo hi ci-in Lai Siangtho siksan ziahziah mah a gen ziahziah in ah, a san theih huai thamna ciang zong bel om veve tham ahi ve. Ahi hangin ah Topa Jesu tawh a kizui ngiat, tu hun lai bang, ei hun lai bang a ci leng, bawng cing khawm, lawi cing khawm, kelan zong khawm cih dan zah donga a kum 10 sima kipan a kithuahpihten nuamsa kei uh hiam, thupha sang kei uh hiam? I lamet dan, tulai-a Pasian thugen minthangte i gen danin amau a kigen sawn, amau zui cih bang hi lo a, a genpa mahmah a Pasian ngiat tawh amau a kithuah hi mawk a, tuate nuntakna i et tak ciangin ah na hau het lo, zong na nuamsa khin het lo, cihsia vive a na si lai uh cih bang khawng kimu to thei. Tua i tak ciangin ah, tua i leh tua hau zo dam zote a vekpi in ah khial ve maw ci leng lah, a thugen siam minthangte gente zong amau Lai Siangtho man vive a gen mah hi in, a vekpi a khial cih theih lam tuan lo. In ah kei muhna pen nuamsa hamtang ding, hau ding, nuamsa ding, Kawlte pau le cinta yame, kawngsa yame, tua pongti ni tawh thu i gen khak le bel khial hi cih theih nading, Lai Siangtho pan thau theih nading tampi om kha tam maw cih khat kei i muh dan maw. A pongti ni hi lo hi cih khat maw. A nuamsa pawl om ding. Ya, sia, ai, okay. Siapa dotna pen pawlpi sungah siate le upate le pawlpi mite kikalah buaina a om le bangci phisin ding cih dotna hi in ah, a dang ei pai kawi in ah, vak kawn in ah, hun sausak maw. Tua pen pawlpi mite le upate kikalah buaina a om le bangci phisin ding, bangci khen ding, tua i dawn ding hi ziau in ah, vaikaisak in ah hun bei dek ta maw. Tua dawng thei lo nei vua le a mai-ah pai ziau un. Hun tawhna kisem hi maw. Sia Hang na gen dia. Okay. Lungdam ei, tua dotna tawh kisai bel bangci phisin ding cih bel kua en, i pawlpi i thukhun zong om ci ni maw. Khat piat a masa in ah, Lai Siangtho genna zong ci ni napi, khat le khat kitelkhialhna bel, tua bel phisin dan ding bel i vekpi in ah church manual sim leng kitel lel in um ing maw. In den ah, kei kong gen nop pen den ah Sia CK in ah hong gen in, thu genten zong thu gen zel ding, la sa zel ding cih khat, tua pen i tel ding ka deihsak pen, ka theih pen bang hiam cih leh, in ei a dingin ah hih zuih lian ding cih om lo. Ahi zongin ah tun gentehna bangin ah, Andrew University pawlpi bang en leng pen a church pastor bekin thu gen e. Church pastor bekin thu gen in ah, aman thu gen tak ciang a, tun a sequence a hi in ah, tun tu kal ahih leh a mai kal ciang a kizom, a kizom, a kizom hi in, a cia kuamah lut lo e. Tua hi ciang a, a thugen pen kal sim a, a thugen pen manpha ci ni maw, in tak ci ni, a kha lamen ah, a kha thun ah tak. In tua pen ama i at a ciat pen tua hong hi. Tena Sia CK i ci dan hi leuleu le pen Pasian in talent hong piak pen a tel lo khat le khat ki-om e maw. Tua pen i theihkhiat ding, i muhkhiat ding hong kisam in, hih bang a hun i kipiak tak ciangin ah ei i talent zong kimukhia kik thei ci ni maw. In ahi zongin ah a thupi penpen bang hiam cih leh, mi khat kimciat in Pasian in bang dingah hong sam hiam cih thei a, tua khit tak ciangin ah tua i focus ding, gentehna bangin ah Pasian in thugen ding khat a hong sam in ah, tua pen en la lamah bangmah su thei lo in ah, piang lo in, bang hiam, mi la i sak tak ciang a ciangmui bang hong suak in, tua pen i va dindin zong lemtuan sam lo e maw. Tua hi tak ciangin ah, ei i Pasian hong sapna bang hiam cih i theih ding kisam veve sa ing. Kei kong ho zong tua in te maw. Lungdam e. Sangkah ni nih ni ah pai ni maw. Thulu pen bang a leh sangkah ni nih ni. Keimah Pasian ci. Hih lai-ah i lesson bang gen hiam cih leh, a hehpih huai Moses, Moses in Pharaoh hehna le taina thuak masa hi ci. Tua khit ciang mipihte samsiatna thuak leuleu hi ci. Tua hi Moses in Topa tungah lungkim lohna pulak hi. Israel mite gimna thuakna a muh ciangin Moses in a lungkiatna lianpi le lungsim gimna lianpi a thuak hi. Na honkhia kei hi ci-in a pulak hi ci. Hih lai-ah Moses i dinmun i et tak ciangin ah Pasian a sap ci ni maw, a teltuam. A sap hi-in ah, Pasian tawh zong kiho. Pasian tawh zong limtaka thu kikum thei mate, kiho, amah bangah a kiho Lai Siangtho sung Moses Pasian a kizopna kizom mi kuamah om lo ci ni. Tua hi-in ah hih lai i et tak ciangin ah ama na pai zungzung lo hi maw. Ama sawl banga sem in a sep tak ciangin ah Pharaoh kumpipa in ah na tai dikdek hi. Hih lai i et tak ciangin ah Moses bangci om ding hiam maw? Tua ciangin ah a mipihte kiang pai lo in ah bang thuak si hi a? Samsiatna thuak si lailai mate. Guai, na mipihten samsia leh na lung a dam nam? I pawlpi miten samsia leh i lung a dam tam? I la makai, Pasian nasem a kingaihsun mahmah ding in ah. Tua lai pawh leh samsiat leh an vak dan maw? Tua hang teh i lung a kim mah diam? I taikhia diam? Moses in hih a thuak haksa sa mahmah hi tua maw? Mipite i pressure piakna ci ni. A makai khat hihna tawh. Ahi lamah la kumpi, Pharaoh kumpipa in la na maitai hen lo. Pasian la pai ding a sawl. Hi in ah, hih lai-ah Moses in ah tua dan haksatna tuak mahmah hi maw? A tuak hi. Na, a yang na i et tak ciangin ah hih lai-ah keimah Pasian. Tua teng lak pan na i et tak ciangin ah Pasian ahihna, Pasian na khempeuh a hih theihna thu, Israel mite adingin ah Pasian na a sep ding thu hih lai-ah hong gen thei maw? Tua ahih manin ah hih lai-ah keimah Pasian cih tawh kikong gen thei tua teng ci ni in ah, hih lai-ah i behlap nop, gen ding a hoih i sakte pulakna ni ni maw, dotna i zong lawkna tawh khat gen thei ni maw? Gen ni minute 2, minute 1 te. Mipi bel i a phunphun a hanghang ding limlim. Khua sungah zong hausate, hausa khawng zong sem leng maw, mipi bel sai baih lo. Tua mah banga Mosi zong a mite tam mawk ahih cianga mipite phun ziahziah. A taktakin Pharaoh galkapte in ah, Egypt galkapte in delh ngeingai in a maivuahsan tuipi khang nainai lianpi tak om in. Tulaitaka mipi awng ziahziah in phun hi ven maw? Egypt gamah sihna om lo ahi hiam? Bang hang hih lai tengah cia phun ziahziah, Mosi pen phuisam ziahziah uh ahi ve. Phuisam ziahziah in tua kawmkala tua sung lak pana ei lamdan le sia hoih lo ci mai ni. Na thante pawl in lah na kawkto lai maw? Tua hi tak cianga Mosi a dinga zong haksa mahmah ding. Tun gentehna in pawlpi khat sung uk in ah i uk takteh tua pawlpi ah ei sia khat hi, ahih kei leh upa khat hi. Mipite pen phunphun hanghang ding ahi ve. Hanghang ding in a Mosi bangma. Ahi hang a taktakin ci ni ci leng tua Pasian nasem siate le upate in ah tua pawlpi a letkip ding uh hi mawk ahih cianga. Tin, dena, CK cih dan khatin a tamzaw thu kimkimna tawh i pai maimai det kei le bel kibuai den mah dei ve. Power. Tua power pen bang tawh kilen hiam cih leh, bang hi a, church manual tawh kilen cih in ah, tua tawh ki-uk in ah, siate in, upate in power tawh pawlpi a gak uh kul hi. Tua hi ciangin ah, amau a power mau, amau a power uh a let kei vua leh, ei mahmah in zong kisihlawh thei, kiliamlawh thei. Mosi zong a tawpna taktak Pasian banga, bang hanga heh? Maw, Pasian bang hanga heh? Israel mite in tui duh lua ahih cianga, a nungzuite in tui duh lua ahih cianga, tua suangpi a dawt tak cianga aman, amah zong a heh suak mawk ahih cianga, lungso ahih cianga, kihihsakna, kiletsakna, a hih thei Pasian vangliatna, hih tawh cia a mipite a khualluatna hanga suangpi a khawh pen Pasian kammal zang lo ahih cianga, ama kammal a zatna hanga Pasian heh ahi ve. Tua hi cianga Egypt gam pen aman a muh khak lohna, a tun ma a sihna tua hang ahi ve. Tua hi tak cianga mipite i khualluatna hangin khat hi hang, khat hi hangin zong siate, upate in zong kisihlawh thei. Tua ciang gen ni ngei ua man kei long maisak vo maw. Hi a politic a hong khel hi lo ka hi. Nang gen nong um lai dia. Hih lai-ah i lesson bang gen lai hiam cih a nungah sin leng maw. Lai Siangtho sungah makai tampite in Pasian mai-ah a lungkim lohna uh pulak zelzel uh hi ci maw. Makai tampite in a lungkim lohna, Jonah te khawng zong a lungkim lohna pulak zelzel uh hi ci maw. Mosi bek hi lo maw. Makai tampi takte Jonah bang en leng pen bang hiam, bang kimu hiam cih leh, umhui tungtawnah Pasian in tua posakna a tua nungawn a lungkim lohna gen lai mite, ang that mai khawng ci liang lai ci ni. Ina Pasian thah ding a to kamsang bang na hi ina. Hih lai-ah i et tak ciangin ah haksatna tam tak thuak. Ahi hang hih lai-ah keimah tawh Pasian Tua Israel mite i haksatna, Egypt mite i lungkhauhna, paisam nolupna thu ah hih lai-ah Pasian in ah na sem thei ahihna thu maw, a lamdangin na sem thei ahihna thu zong lai kimu maw. A dang gen nuam om lai dia? Om pak kei leh, sangkan ni thum ni a pai ni maw. Hun kia lo mukte ci, a siang lo kampauna ci. Guai, Moses i a kisap lai-in ah, lai-ah Moses in ah nial tampi tak na nei hi. Tua a nialna pawlkhatte i tak ciangin ah, pau awk ci-in ah na gen uh maw, pau awk ci-in ah na gen, i Lai Siangtho ah pau awk ci-in ah na gen hi maw. A limtakin hong kankat tak uh tak ciangin ah hih Lai Siangtho a thuk deuh kanten ah hih hun kia lo mukte a cihna pan ah bang hiam cih leh Moses in ah thugen siam lo lamah hong la, hong hi uh hi maw. Tua in ah thugen siam lo. Gentehna bang politic-te bang hi leh, politician-te bang hi leh, amau naingan-te mate bang hi leh, thugen siam uh e, mipi lunglut ding siam uh e, mipi huai zo kai zo lai kimu maw. A yang Moses in ah tua dan siamna khat na nei lo hi. Tua khat maw, hih lai-ah i et tak ciang tua kimu thei maw. Tua ahih manin ah hun kia lo mukte a cihna tua amah i siam lohna khat kimu. Topa in Moses tungah vangliatna kamciamna pia, sawt loin a sep ding thute pulak in kimu thei. Tua bang vangliatnate mu hi mah taleh mipite kiang pan a zak thute hang Moses lungkiatna tawh kidim hi ci. Moses lungkiatna tawh kidim hi ci. Khat veivei ciang hih Pasian nasepna pen mihingte ci le sa tawh ngaihsut ding hi het lo maw. Mihingte in a sep ding bek hi lel hi. Zum kong mang kong ang kitun tak ciang bang ci ci a sawltak sungah, Mate sungah zong mate Topa Jesu in ah bang gen ding cih lunghimawh kei un. I gen ding thu bang ci a Kha Siangtho hong hilh ding hi ci. Tua tak ciang hih lai Moses khat vei ciang a lungkiatna kimu maw. Tua ahih manin ah hih lai i et tak ciangin ah, tua tak ciangin ah bang gen lai hiam cih leh Job tangthu gen lai maw. Job thu gen in ah tua khit ciang bang gen lai hiam cih leh, hiah Asap ci-in ah, Late laigelhpa gen lai hi. Hih lai tawm khat sim pak ning maw. Na taklam khut in keimah nong lenkip hi. Ahi zong Topa aw, nang in keima tha le gal, keima minthanna na hi hi, na hi tawntung hi ci. Hih lai i et tak ciangin ah tua dan haksatnate, lungkhamnate, ei thatang hihna tawh Pasian nasepna, Pasian na sem zaw ahihna kimu zaw maw. Pasian na sem ahihna kimu. Tua ahih manin ah hih lai-ah ei siamna hi lo zaw in ah Topa in ah a nasem mite a gualzawhsak ding kimu maw. Tua khit ciangin ah, sang khat ni li ni en ni maw. Thursday ni-ah et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh Pharaoh mai-ah Pasian tawh a kibang, a kibang ci. Hih i et tak ciangin ah bangzah thupi hiam cih leh Moses in ah a tuk in ah na nial hi. Pasian thu na nial, na nial, na nial in ah a sawlna teng na nial in ah, a hang in ah nial zo lo ci ni maw, Pasian sapna ngah ahih manin ah. Tua tak ciang bang hamphatna ngah hiam cih leh hih lai-ah thupi ka sak mahmah. Moses in ah Pharaoh kiangah Pasian banga thu gen hi. A sanggampa in ah kamsang hi. Maw, hih in ah, hih tuanpu pate laibu sung hong sim leng a unau thu a kigelhna thupi sa mahmah ing maw. Moses te unau in ah Israel mite a makaih dante le amau unau ki-it dante, a ni nung ni ni a, a ni nung ni a hun nunungah a kikholh dante a gelh ciang lungleng huai peuhmah uh maw. Hih in ah a kum tam khit tawh ciangah Pasian na sem in ah, tua lakah Pasian a zat tak ciangin ah, Pasian in ah amah bangin ah Pharaoh kiangah thu gensak hi. A hang in ah hih Pharaoh kumpipa a lungsim khauh hi maw. Khauh mahmah hi. Tuate i et tak ciang bang hiam cih leh khat veivei ciang Pasian in ah teltuam nei, Pasian in ah mi gupna ngah ding teltuam nei cih dan khat hong min ngaihsun thei e. Pharaoh lungtang a khauhsakna a hangte i et tak ciang bang hiam cih leh amah i khentatna tungtawn ah a khauh hi zaw maw. Pasian in ah mi khat gupna ngah lo ding a bawl zenzen lo maw. Gupna pen mi khempeuh tung ngah thei ding a bawl hi a, a hang in ah, eima i ngaihsutna tungtawn ah Pasian thu hong khen hi zaw hi kimu thei maw. Tua i et, hih i et tak ciang bang kimu hiam cih leh Pharaoh mai-ah Pasian tawh kibangah a pai theihna Moses in ah hampha ka sa a, Pasian cihna bang Pasian na a sep manin ah haksa pipi mah, gensiatna kawmkal ah kicing lopi mah a sepna Pasian zang toto in ah kimu thei maw. Hi in ah i lesson uh ummawhna sang in ah na cing baih zaw mawk in ah, gen nop om leh tawmkhat kum nai ni maw, om kiukiu leh gen vo. Pawi kham ding ci-in a pai uh ciang kham lo ci. Pawi. Pasian bia dinga paisak ding. Gen na om na lo maw? Lungdam ei. I hun nong cing thai ciang na maw? I kum mawhna sang hun na cing baih zaw na, i gen nop tampi zong gen kha lo zong om mai thei tang maw, bangbang zong na tuni-a kicing lopi mah a Pasian kammal kikupnate, i genkhiatnate a za ngai mite a ding na Topa na a kha lam kilamthak nang hisak ta hen. Hun zah lungdam kohna nei ni maw? Hong it tawntung Topa Pasian aw, nong hehpihnate hang nuamtakin ah, Sabbath School lesson-te ka zo thei uh hi. Tuni ka kikup sunsun nangma thute na Topa tuni mahmah in ah ka nuntakna uh ah nangma thu lungngaihna hong hisak ngiat ta in. Midangte tungah zong Topa Moses nuntakna ah na zatnate a gensawn thei ding na thupha hong pia in. Ka neih hun lai khempeuh zong Kha Siangtho tawh nangmah kaihzel nang pia in. Topa Jesu min suang ngen Topa aw. Amen. Lungdam ei. Lesson makaihsak Sia Cin Ngaih tungah nakpi takin a lungdam hang. Tu-in ah Sabbath School sang naupangte tung pan a ban a ban in ah Pasian min phatna le Pasian kammal pulaknate ngaikhawm pah hi ni. Pasian min phatna hong neihsak, Sabbath School sangnaupangte tung hi ta leh hong hilhsak sia siamahte tungah nakpi takin ah lungdam hang. Tu-in ah siate tung pan hun nawng le vai tomtom amah hun tawmvei pia hi pak ni. Hello, hello. Happy Sabbath. Hun hoih, hun pha, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Late 90 a neu 14 ah bang ci hiam cih leh, ka nuntak hun sung uh kipakin ka lungdam theih nadingun zingtungin na itna kip tawh kote hong lungkimsak in. Zingtungin na itna kip tawh kote hong lungkimsak in. Zingtunga itna kip tawh eite cidam taka i thawh theihnate Topa hoihna hi a, hun beisa in ah Sanui ah patauh linglawna om in ah, tua khit ciangin ah Sirkucing lamah, mate, Setapak lamah ahi zongin ah, tu laitak bang pen ko Miharja lamah e maw, tuzan bang operasi lut ding tua ci, tua ci cihte ahi zongin ah om in ah, thungetna Topa mah kihopih in ah, card nei lo nih le thum tek kiompih a, tua kawmkal ah lampi tengah, mate, kunza sanzia zua tawh, a zukhama awng nuam tawh, a midang hi peuhmah lo, ei mi teng mah, mate, ei mi le sa Kawlgam mi teng mah tawh a kiomkhawm hi a, Topa kiangah i thumnate Topa nong za in ah, tuni in ah cidam takin ah zan hunte ihmu in ah khuavak dawn thei a, a diakdiak in ah Sabbath ni dawn thei ahih manin ah Topa in minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Hihte khempeuh eite hoihna hi lo in ah Topa i hong hehpihna hi cih maw, tuni in ah a thakin ah phawk ni. Tuni Sabbath ni, mate, den a i lamet lohpi in ah Sia Trumpet Hungpi zong hong kilang thei maw, eite tawh. Ko ZAC te na pen khatvei hong lenglat khit teh a lengla a kingaihsun nawn lo maw. Inntek dan a kingaihsun hi in ah, hong ki-innteksak pah ding ah a kisam bangbang in ah Pasian min phatna ahi zongin ah talent i neih bangbang in ah Pasian na semkhawm ding hi hang. Topa in thupha hong pia hen la, Jesu min tawh hong muak ung cih maw, tuni in ah a thakin ah hong zasak nuam ing. Tua khit ciangin ah, i dailen buk a veilam mate, zangleng bel a veilam suak ve mate, hi a hualam mate, nidang a lai kisuang in ah, tua ci ken, tua ci ken a cih pen tun pen ut bangbang a zang thei ta ding dan ahi ve maw. A tui a ha tawh kipai thei ta ding dan ahi ve. Pa Tuangpi in ah a kisam teng hong laihsak in ah maw, vai teng siang pah hi mate. Topa thupha hi. Ahi hangin ah a lamdang mahmah pen, nikum bang pen lawmnun a sawp laitaka bang om hiam cih leh, nindalna a thak sitset khong na kipai ta zen hi. In ah nungak no pawlkhat peuh mate, a maizum thei peuh ahi tam, amah hi, tui sunga mate a dissolve thei ci mai ni, a tui thei laidalte thu khat maw, puansia khawng tua pat khawng pen paih ding hi peuhmah lo. Bang hang hiam cih leh hua a kawi teng om in ah, a tua tenga, ko upa group ah zong tua a sunga a kiblock teng a et ciang a maw, sitai het lo e maw. Tua hi in ah hih sunga a paih ding kilawm om ahi ve maw. Tissue khawng ahi zongin ah, tissue ah zong pen bang hiam cih leh naupangte ci mai ni, tua nupite in ah i naungekte a dinga tissue te e maw. Tuate pen amah laidal hi lo hi ei. Hua bang khatte tawh hi in ah tuate bang pen paih ci lo. Tua pen dustbin ah ahi na, tua khit teh diaper zong, diaper khawng tun phitphet in ah tua sung khawng ah na hi ua le bel sitai het lo ding ahi ve maw. Kai le lungdam hang ei. Tuate ahi zongin ah tua khit ciangin ah hiah i room te ahi zong maw, siangthosak sitset ni maw. Lungdam hang ei le, mai kal ciangin ah melthak i pawlpi pan ah Aussie a pai khinte zongin ah, US a pai khinte zong mate, khangno pawlkhat zong kimu thei ding la lawp hang maw. Ka le tuni in ah, nau ap ding Topa hoihna khat mu kik hang in ah, Pa Khaino maw, Pa Thang Tung Khai le Nu Cing Hoih Nuam, Cing Huai Nuamte tung panin ah maw, Lia Dim Sian Huai Cing, hehpihna tawh mai-ah hong pai le maw. Inah March, June kha 15 ni-in ah suak in ah tuni-in ah a ki-ap ding hi maw. Lia Dim Sian Huai Cing, Topa hoihna bang, Dim Sian Hon Cing hi zel mai, Dim Sian Hon Cing maw. Ka gelhna man in ah ka simna man lo e maw. Inah a man takpi hiam ci-a kong test-na hi maw. Kei le lungdam hang ei, Topan thupha hong pia. Khainote innkuan panin ah tanu khat hong kibehlap a, paunak khat maw ne, Mangte in ah bang ci hiam cih leh suangtang khat na lawn ciangin ah tangthu saupi a gen na hi a, paak khat na lawn ciangin ah tu laitak hun manphat zia maw, tua pen na phawk ding a, naupang khat na khut ah na tawi ciangin ah na mailam hun ding na khut ah a kem na hi hi. Telsiam le Topan thupha hong piaksak ta hen. Ta nih le thum, pawlkhat li le nga i neih om ding mate, i buai hun om mah ei. Pawlpi ahi zongin ah nupi pawlkhat, papi pawlkhat hong hansan hun zong om mah inteh, ahi hang a hoih penpen in ah i tate i kep ding hi a, hun khat ciangin ah hong khangto in ah tuate Pasian mite hong suaksak ding hi maw. Malakhi a lian 2 a neu 15 bang ci hiam cih leh Topa in ah ci ve maw, hih kitenna in ah Pasian mite a pian nadingin ah maw, Topa i thupha hong piak kitenna hi ci maw. Tua manin ah i pattah zawh a leh Pasian mi hong khang ding a, ahi hang i pattah zawh kei a leh migilo khang ding hi kik zaw ve dai ve maw. Tua manin ah i tate pattahna pen tuni-in ah thupi mahmah hi ci maw. A thakin ah phawk ni. Naupangte, tuni-in ah i tate zong na hi taka i naupangte, i tai, i thuhilhnate pen amaute lam man ah a hilh hi a. Hi taka nu le pate in ahi zongin ah maw, tate i kepnate ah i pilna i siamna kicing kei mah inteh, ahi hangin ah Topa tawh i mapan khop ding om hi maw, i maban Topa tawh. Tua ahih manin ah biakinn ah pai-in ah a ki-ap tektek hi. Isaiah 54 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh, tua ciangin Topa in na tate uh, na naupangte uh thu hong hilhsak ding a, amaute i nuntakna ah daihna lianpi tung ding hi ci maw. Peaceful life, daihna lianpi. Tua in ah leitung i piak theih loh Pasian tawh kizopna, tua pen hih tengah Pasian in ah i tate thu hong hilhsak ciangin ci maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah Dim Sian Hon Cing i tanu maw, tuni-in ah Topa mai-ah i ap a, hih in ah hih taka hong pai Pasian mite khempeuh in ah zong a kisam bangin ah i huh ding a, bek tham lo in ah nu le pate in ah zong mawhpuakna lianpi i tanu pen Pasian lampi man ah kha ding hi hang cih tuni-in ah a thakin hong hanthawn nuam ing. Thungetna khat nei ni. Thungen ni. Topa, lungdam ung ei. Nangmah in tuni-in ah khaino le nunute sung panin ah kha thak Dim Sian Hon Cing tuni-in ah Topa, keimah nangma nasem i khut sungah Topa, a thak a ap dingin ah Topa Pasian nong piak manin ah na min kong phat hi. Topa Pasian, tuni-in ah tate nangma kiang pan hong pai, naubu sungah thupha na koihsak Topa, na thupha hi a, ka gam uh hi a, Topa Pasian, hih tano in ah Topa, tuni-in ah khainote innkuan a dingin ah Topa Pasian, na thupha uh, na thupha a muhna uh hi a, Topa Pasian, hih tano in ah tuni-in ah nangman hih thupha lianpi amaute mawhpuakna lianpi tawh na piak hi mah leh Topa, nangmah tawh mapan khop ding ka kisam uh hi. Nangman thu hong hilhsak in, nangman hong pantahsak in, nu le pate zong Topa Pasian nangman a kisam bangin ah huh a, hih tano Dim Sian Hon Cing in ah Topa Pasian veilam taklam a pial lo in ah nangmah mitsuan a a khangto hi a, Topa Pasian aw, hih tano in ah a nu a pa adingin ah nangma tungah lungdam thu a kohna bulpi, nangma nasepna a thalawpna bulpi le a innkuan mailam hunte Topa Pasian, hih tano in ah a lametna uh hingsak a, nangma sungah Topa lungdamna kicing hih tano tung panin ah Topa nangman hong ngahsak in, na Kha Siangtho in ompih in, nangman makaih in. O Topa Pasian, innkuan a dingin ah Topa Pasian aw, tuni-in ah mitnauta bangin ah ka lungkimna uh hi a, o pawlpi a ding le Topa nangma gam a dingin ah thupha lianpi, nangma vanzat, nangma mizat nong suaksak nang le Topa a nuntakna Topa na minthan nangin ah Topa nangman na makaih tawntung nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin nangma khutkuang muanhuai suk kong ap hi Topa Pasian. Amen. Amen. Lungdam ei le. Le nauapna neihsak siapa tungah lungdam hang. Zing hun, Sabbath School hun pen tua ciang hi-in ah, dam a i zat theih leh mai hun sehna pulak nang nei ning. Mai kal tak ciangin ah hun uh kong sepsak dingin ah Sabbath School hun ah Nu Nun Neu hi ding hi. Mission News hong gensak dingin ah Lian Nuam Boi hi-in ah, Pasian min phatna hong neihsak ding Pa Suan No te innkuan Sia Tapak hi ding uh hi. Lesson hong makaihsak dingin ah Pastor Daniel Mung. Hih bangin ah kikhop picin theih nadingin ah mimal kim hun laptakin hong pai na hih manun ah mailam ah hun a lapkim semsem dingin ah hanciam to ni-in ah, pa kong suansak, biakinn hong puahsakte a kipan lam makai hong sepsakte le music hong tumsak, Pasian a it a tate khempeuh Topa in ah mailam ah hong zang hen la, ama gam a dingin ah a minthangsak semsem tate hong suaksak ngiat ta hen. Maikal ciang damin ah Topa min tawh hih lai munah kimukhawm kik ni ci hong gen nuam ing.